Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Syvimik aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Unammisut ullumikkut kingulliit immikkoortup aappaani aallartilivipput. Iligiit arsamik aallartitsissapput, arfineq-pingasooqqapput. GSS siuaqqallutik 18-eqaat, taakkualu minutsi ataaseq sekundilu ataaseq ataatsimik kinnerussaapput anisitaasoqaramik. Dommeri Oluf Josefsen siggarpoq namminerlu ulloq immikkoortup aappaa aallartillugu. Suu. GSS arsartuili nummer 6, Archibald Lennert. Unammersuarneq aallartimmallu arsarluartaqisoq inuusukkaluarluni annerami ajuippasippoq. Naatsorsuutigissagunanngilarput unammersuarnerup sinnerani takoqqissallugu. Uggornarpoq assut. Aamma GSS-imut uggornassaqaaq. Oo, takuarput singernera nimersimagaat. Aamma inuttaa oqaloqatigigatsigu tassa ajuinnarpaa. Aqqalunnguaq Rasmussen isertitseqqaarpoq immikkoortup aappaani, Iligiit quliiluaratillugit. Ataatsimik amerlanerunertik takuarput atorluaraat. Assersuinermi aamma atorluarsinnaassanera takussavarput. Ala. Overtrådt. Ja. Tassa titarneq. Ajunngivissumik. Qaangeqqusaanngilaq. Jørgen Vesterlainip, ja, qaangeraluarpaa assersuisut. Aamma Jørgen Vesterlain Paviami oqimaanneroqigami, Pavia ikiorneqartariaqassuuq taamatut misileeqattaalissappat Jørgen Vesterlain. Uani ulapittuulaaramik Iligiit immaqa arsaq ingerlatilaanngualaarlugu aatsaat pulanialertuugunik. Ingerlaannaavissuaq pulaniaqattaaramik. Aamma inuusuttunnguugami taamaattoortaramik. Kisianni Andreas Lorentzen aqutsilluaqaaq aamma. Isumaqatigiissimagunarput. Titarneq ukilligaanni tunniutissallugu. Ja. Taanna anguniartorujussuuaat. Aamma tassa taanna ulorianartartut taamatut aalajangereersimagaanni. Periarfissat allat takunngitsoortarlugit. Ja. Tupinnanngitsumik Iligiit imminut paatsooqatigeeqattaarpoq, arsaqatiginikuunngisaannarpoq imminut aatsaat una unammersuarneq aallartimmat. Ja. Tassa paanimeeqatigiipput. Taamaattumik kukkuluttorneri takussaasorujussuupput. Soorlu allaqqammat eqqaagipput GSS uani unamminermi ajugaaguni finaali tassa qulakkiivittussaavaa. Taava aqagu paasissavarput kikkut unammissaneraat. Nallunnguaq Nuullu unammilerpata. Ja. Saq annaavaat GSS-ermiut. Tassa Nallunnguakkut Nuullu GSS-imi tamarmik ajorsarnikuupput, Aqissiaq Nuummut taavalu Nallunnguamut aamma ajorsarnikuullutik. Taavalu GSS-ikkut aqagu tassa Aqissiaq naapittussaassavaat. Andreas Lorentzen. Målmand takusinnaanngisaanut. Una håndskuddimik taasartagaat. Ja. Paffigilluaqqissaartariaqarpoq. Sakkortuumik taamatut isertitsissagaanni. Aammami una sanasuugami immaqa kaattarluartarnikuusimassagami immaqa paffia nukiinnaasimassooq. Marco Geisler, Jan Wetterlein, Nuk Olsen. Kusanaq. Tassa Marco assersuisunut tiguaariallaqqittarami kisianni arsaq illersorlugu. Taamaasilluni uani Malimmut periarfissiilluavippoq. Maliullu aamma taanna atorluavippaa. Malik parineqaavinngilaq. Tassa Marco tiguaramigit assersuisut marluk. 19-10. GSS siuarpoq. Tassa assersuisut inuttaa piinnarnagu aamma arsaq imaluunniit taleq arsamik tigummiartoq. Parnaarlugu Aalangernissaa aamma taanna pingaaruteqartarpoq soorlu. Uani taamaasinngitsooramik makku taamaasilluni malimmut arsaq tunniussinnaallugu. Aallaqqaataaniit eqqissivillutik. Ja, uani bakkini nummer 15, Jørgen Witzerlein. Assersuisua oqinneeraararsuuvoq, unammilleqattaarsinnaavaa qaangerniaqattaarlugu, qaangeqattaarlugu. Imatut silataani, ja, misiliisaqattaanngikkaluarluni. Qeqqa nuann' ammarujussuaraluarpoq uani isuani Kuluk ilumut arpassinnaagaluarpoq arsaq aallugu, Markuminngaanniit taakku aajuna. Ja. Putorujussuugaluarpoq. Naluara isertitseriannginnami straffi tassami. Ja. 3 meter fri. Ja. Malik Frederiksen strafferpoq. Sakkortuallaannginnami, ja, inissinnerlukkunaramiuk. René Abelsen Petersen eqqissivilluni. Sequnngernissaa aamma neriuutigisimagaluarpaa. Ila. Maliup. René sequnngertarunannginnami. Ja. Iligiit periarfissarsioqqilerput. Taanna sukkasuumik saassussinissamut periarfissarsioraluarput. Utereermatali aallaqqaataaniiginnarput. Tassa uani aamma maluginiarnarpoq soorlu apuukkamik Markup. Nalunngereerpaa sussallutik. Markup titarnerit killinganiittoq inissiffissaanut, ja, imaattorpaa. Naalakkerpaa. Ja. Taava, ja, una iluatsinngitsoolaaginnaramikku. Niklas Kleist. Qanormaa Niklas Kleist. Futsalertartoq. Ja. Marco Geisler isertitsivoq. Unaana Iligiinniittoq Niklas Andersen. Inuusuttuarannguaq angajua Malik Andersen Nuummi saamit arsarluarvittarpoq. Aamma Niklasi ingerlalluaannaruni aamma pikkorissunik akuulissagunarpoq. Teknikkerippoq takunnissinnaalluartarpoq. Tassami tamaasa pigivai ineriartorluarnissaminut. Frikast Iligiinnut. Aamma. Assersuisunut nalunaakkami. Ja. Paavia suniarnersoq. Aamma. Aamma oqarsinnaavoq siusinaartumik ila. Tunioraateqqanngivillutik. Tassa uku massakkut avalassimasut Iligiinni inuusuttuaraannaaviupput. Immaqa 18 missaani ukioqarparput ila. Taamaattumik aamma taama ukioqaraanni ulapilersoortarneq. Isaamut ajornanngitsuaqqanik, ja, oqarsinnaavoq ila. Tassa arsaq ingerlatilaartuugunikku. Taavalu assersuisut imaat ikioqatigiinnermikkut nikisinniaqattaarlugu, arsaqarnatik nikeqattaarlutik arsaq suliterujoorunikkut periarfissaq takkutissagunnarsigaluarput. Kisianni aamma qasulernermi ilaa aamma eqqarsarsinnaaneq killeqalertarami. Aammalu una eqqaariarpoq imminut sungiusimavallaanngillat. Ilaa soorunami imminut sungiusimagaluarpoq kisianni amerlasuut aatsaat arsaqatigiipput. Ja. Tigummineqarmat titarnerup killingani. Aallaqqaataaniit periarfissarsioqqilerput. Kisianni aamma imaattut. Iligi Qunusueqaat, uanga isummanni ila inuusullutik inersimasorujussuarnik taamatut unammillerluartorujussuupput assut. Imminnut tatigillutik taamatut tusassarnera aamma kusanarpoq nuannerpoq. Siunissaannullu aamma iluaqutaasorujussuussalluni. Simon Thorleifsen. Torrallavillugu isertippaa. Iligiit isertitaasa arpanngat. Jørgen Wetterlein. Ala. Aamma. Volleyballterpaa, ja, ila. Patikkamiuk. Isertillugu Malik Frederiksenip. Aamma GSS isertitaasa 21-ssaat isertillugu. Annaapajaareeraluarpaat. Kisianni torrallavillugu Maliup patikkamiuk. Uku siusinaartuuleqattaarami Iligiit utaqqimaalaartartuuguni. Makkua pisaqattaassanngikkaluarput GSS-imut. Pele Lynge isertitami arfineq-aappassaa isertillugu GSS 22-aartippaa. Malunnaattaasorujussuusarpoq Andreas silataani isersimagaangami. Malunnaq anisimanersoq. Ja. Sivitsorujussuusarpoq. Saassussineri isersimagaangat. Aamma marluusuuni silataani taamatut misilittagallit. Ja, ai, Pavia. Taanna system ateqarpoq Paviarpaa. Ja. Annaareeraluarlugu aamma, ja, utersaarnerani siulliuffigalugu. Tassa. Iluatsippaa. Sukkaqqigami. Kinguarsimagaluarlutik uku Iligiit. Kiinaasigut takuneqarsinnaavoq nuannisartut. Aamma taanna isigalugu nuannerpoq ila. Tassa håndboldimik nuannarinninneq. Taamatut. Eqqartortaramikku aamma. Ja. Timeouterami nuannisarnissaq. Tassa, ila. Nalunngilaa ajugaanissaq ajornakusoortoq taamaakkaluartoq nikalluutiginagit nuannersumik nuannisarlutik baanimiipput. Silarnaup killinganut tunniukkusuttorujussuugat. Iluatsittarlugumi. Taamaappoq. GSS-ermiut. Arsaq pissarsiaraat. Nuanneruna taamatut tunisilluni. Motorvej. Ja. Jørgen Wetterlein. Isertitami sisamassaat isertillugu GSS 23-aartippaa. Aliaq Rosing. Oj. 2 minut soorlu killinganiit aammami. Tassa arsaq tungaanut, ja, aallartoorami. Aamma arfalsinnaanera takussavarput. Asseriartoorami. Tassa taakku aamma ukiualuit matuma siorna inatsisit nutaat takkunnikut. Uni ataatsimik amerlanerunertik immaqa arlaatigut tuniorarnerulaarunik. Aajuna isuani. Iluatsissinnaassavaat. Ja, eqqarsaataa kusanaraluarpoq kisianni immaqa assersuisut tiguarneroqqaarsimasinnaagaluarpaat. Ja. Taava tiguaqqaarlugit isuanut ajunnginnerusumik tunniullugu taava periarfissaq anginerusimassagaluarpoq. Kuluk Lyberth. Isuaniittartoq aamma nummer 2 massakkut inisseqqavoq ikinnerunermini. Periarfissarsiorput. Ersarikkami. Ja. Kukkuluttoqattaarpoq immaqa aamma qasunerup kingunerisaanik. Iligiit aqagu qasuersaartussaapput tassami. Ja. Unammisussaanngillat kiisami. Ja, ullisiulliit aamma unammisaqattaajunnaarput. Sapaatiuppat unamminavianngillat. Ja. Tassa medaljinnanniunnermut angutinngillat. Kusiaq Isaksen. Ja. Aqqalunnguaq Rasmussen. Aaka. Pavia. Kusanavimmik. Kaluarpaa, ja. Aamma ajunngilaq. 23-13. 7 minut 16 amigaataapput. Tassa oqarsinnaavugut finale GSS-ermiut qanilliartuaarpaat. Ja. Uani pissartanngortarsimasut allattorsimaffiani malillugu. Tassa GSS 2010-mi angutini Sisimiuni pissartanngoqqaarpiarput, taamanili tassa suli ajorsartinneqangajaavittarput arlaleriarlutik, kisianni suli tassa pissartaapput. Takujumaarparput sapaatiuppat taanna allanngortinneqassanersoq. Maligiaq sukkaneroqigami. Ai, Isak Olsen. Utaqqilluaannarami. Ja, aamma. Maligiaq arsaq iperajaartooramiuk immaqa 1 sekundi tigumminerulaarsimasuuguniuk inissilluarsimanerusinnaagaluarpaa. Pavia Lyberth. Lynge. Sannavat. Pele. Oj! René Abelsen Petersen. Assiillualaavippoq. Ja. Talini qummut. Ja. Siapallariasaartarami. Imaat. Matullugit. Lokkeramiuk. Tassa imaappoq. Tassumaartinniarsarigamik, ja. Ja, taamak. Aamma imminut ilisarisimaqigami taakku. Niklas Kleist Andersen. Maligiaq aamma teknikkerittaqaaq, sukkasarput fintillaqqissorujussuuvoq aamma. Tassa nukkassarlualaaginnassooq. Inersimasunut iserluassooq, iserluarsinnaalissaaq tassa. Ukua tassa. Oqimaallinerulaalaalaaruni nukinnik. Suu. Una unammersuarni taakkununnga aamma oqarsinnaavugut ilinniarfiunerpaavoq. Ila. Quluttorsimapput. Ingerlaannarlu GSS-ermiut tassami takusinnaavaat utereersut taava pisariaqanngimmat. Eqqissivillutik. Eqqissivillutik aallaqqaataanik. René Abelsen Petersen. Ala. Inissisimalluarpoq. Ja. Pele Lynge. Inissilluaqalu. Assa qangatasarpoq. Målimiittuulluni. Utaqqikatannassaaq taama. Ila. Silaannarmiitsigisoq. Skuui misissulaarigit. Aperissat sumiuk skuutit pissinnarpasik. Imaappoq. Ja, kisianni tassa Pele pissillartaqaaq. Imminut oqigisorujussuugami. Aamma taamaattumik malitassaqarami. Karl Frederik Junior Frederiksen, Marco Geisler, Jan Wetterlein. Aallaqqaataanik. Aamma Iligi illuatungaani aamma saassussinermut taamatut pilaartartuugunik arsaq tammisilaarlugu, anersaartoqqaalaarlugu, ingerlatilaaqqaarlugu. Nukinnik katersilaalaariarlugu taava piareeraanni arsaq sukkatseriasaarlugu, ja. Ai. Eqqarsaataa torrakkaluaq. Iligiit malinnaarujoorput. Ajunngeqaaq. Aqqalunnguaq Rasmussen Aaka. Pingajussaanik isertitsilluni 15-eraartitsivoq. Periarfissamik tunineqaramik atorluaqattaarpaat. Atorluartarpaat, suu. Taamaalillutik aamma GSS-ermiut oqarsinnaavugut arsartutik matut immaqa ilai isersimarujussuarneq ajortut unamminerni allani aamma sivisuumik arsartippaat ullumikkut. Ja. Arsaq pilernguppaat. Aamma GSS-ermiut tassami. Aammami uku arsaq tamarmik unammissat tamarmik 100 procentersorpasinngillat ilaa. Aamma. Eqqissivillutik. Eqqissivillutik. Frikast. Inuk Olsen. Marco Geisler, Carl Frederik Frederiksen. Pele Lynge. Aamma silataani sapilaalaalaanngilaq. Qulingiluassaani. Soorpa. Uani unamminermi naammassippat toqqaasoqalerpoq unammilluarnerpaani. Piliusinnaavoq. Ja, piliusinnaavoq, ja. Qiniusinnaavoq. Ja. Iligiimoorliin. Ja. Andreas aamma formiginnerusuuguni, qasujaannerusimasuuguni aamma akornanniissinnaagaluarpoq. Tassa tupinnanngitsumik nukissai aamma killeqarput. Kisianni imaassinnaavoq uani GM tipaa naamalaaramiuk piumassusineqqittoq. Ja. Sulimi inuusuttuaraavoq. Ilaa, meeraavoq. Aatsaat uukkalaarpoq. Siumunnguaq, alaa. Misiligaluarpoq. Inuk Højgaardimilli, GSS målianiittut asserneqarluni. Alaa. Inuk immaqa unammineq allaasuuppat målinik apuussimassagaluarpaa. Ja. Aamma tassa taamaannartarami, taamaattut unamminerit. Sukataavissunnginnerup kingunerisaanik kukkunernut qanittuararsuusarami. Tassa aqagu unamminerit ulloqeqqanut aallartissapput K33-kkut Iligiillu unammissapput. K33 ippassaq Nuummiunut ajornartorsiortitsilaavissorput pissanganassaaq aqagu tassani ajugaassanersoq ilaa naligiingaatsiarsinnaapput. Naligiingaatsiarlutik ippassaq arsarnikuupput Nuullu. Pissangatitsilaavillutik. Taava nalunaaqutaq marluk qeqqa, Nagdlunguaq Nuullu, aamma taanna unammineq qularnanngilaq sakkortungaatsiartussaassooq unammineq taanna pissanganarluni. Suu, taava sisamat qeqqa GSS Nuullu unammissapput, tassa taakkua ajugaaniutivinnissamut angutereernikuupput. Taava tallimanut aamma nuannerunavipput angutit GSS aamma Aqissiaq unammissapput. Maani Inussivimmi imaat unillatsiarnermi aliikkusersuisoqartarpoq. Aqagu aamma tassa aliikkusersuisoqartussaassooq, tassa Nuummi najugallit Inussivimmut isiginnaariassagussi håndboldip saniatigut aamma aliikkutaqartoqartarpoq, nuannertorujussuuvoq maani Inussivimmi isersimalluni. Aaqqissuussaq assut kusanarpoq. Pavia Lynge isertitseqqippoq. Iligiit 15-eraartillugit, GSS 26-eraarluni siuaqqallualaavittoq. Soorlu minutsinni marlunni anisitaalersoq Pavia Lynge. Tuiluatigut nusukkamiuk. Anaarriitsinnaarneq takussavarput. Arsaq siutinngitsoorlugu. Unammersuarnerup naagaangatta toqqaasoqartarpoq ilaa overtrollikujuit tamakkua. Uanga Pavia toqqassagaluarpara årets smil. Qunguilarujoortarami qiimarujoorluni nuannertarpoq isigalugu. Tassa. Inuk tikisimaneqanngeriarami ajunngilarmi isertinnassaqaara ilumut pissilaarpoq. GSS 27-rtillugu. Iligiit suli ataatsimik ikinnerupput minutsit ataaseq sinnerlugu. Tamakkutut piffissaq ingerlatiinnartussaavaat. GSS-ermiullu tamanna atorluarniarsaralugu SSSF iseqattaarpaat. Ja, aajunalu pisarivaat ingerlaannaq. Aappi. Pele Peter Lynge. Isertitseriaat assigiinngitsut piginnaasaqarfigigamigit Renimut assut ajornakusoorpasippoq assissallugu. Ataqqisaramiuk målimiittup iliuuseqarnissaa aatsaallu iliuuseqareerpat aalajangerluni qanorpiaq iserteriassanerlugu. Ja. Kisianni aamma kontrani pisaritinnikuuvoq Reniminngaanniit. Ja. Uani tassa takusinnaavarput. Ukua iluani pulasut tunisassanngortut inissittussaagaluarput. Super Lars. Isuani tunniuttuusaariarlugu taamaasilluni imminut inissamik tunivoq. Anisimangaatsiarluni. Ja. Iseqqissimavoq. Lars Ole Lyberth isertitaa siulleq. Usædvanligt, tassa nalinginnaasuunngilaq Lars Ole taama ikitsigisumik isertitsisarnera. Immaqa sinaaniittarami. Suu. Ukua kontrallu. Ja. Sukkallunilu. Ullumikkut inissisimaffik alla misilerarpaa tassa silataaniittuulluni. Iligiit. Silataani tunioraatorujoorpaat. 15-eqqagallarput. GSS 29-rtut. Aamma malunnarpoq uku immaqa ilai isersimavallaanngitsut. Oj! Malunnartumik. Niklas Kleist Andersen. Isertitsivoq. 16-eqartillugu Iligiit. Pele Eliassen. Aqqanilissaani isertitsilluni. GSS 30-raartippaa. Isuani assersuisut immaqa qanoq oqassaaq, eqqumaffiginerulaartussaagaluarpaat takanna ila. Ilumut. Iluamik. Kisianni aamma, ja, GSS silataani arsartui imaattortaramik. Nikisitsisarami taamaasillutik Pele isuani inissaqarlualersillugu. Junior Karl Frederik Frederiksen ilisarnarsileqaaq. Sukkasiusarami aamma. Arsaq anisimavoq. Qasunerup immaqa aamma kingunerisaani arsaq ajornanngitsoq katattaqattaaramikkit. GSS-ikkormiut ukioq manna assaaminni piisaarput. Archibald, naa. Archibald anninngikkallarmat tassa pingasunik saaminnik arsartoqarpoq massakkullu marluk. Nalinginnaasuunngilaq. Nalinginnaasuunngilaq. Luksusproblem. Luksusproblem. Pavia anisitaaqqippoq aappassaanik. Uani takussavarput. Naa, takunngitsoorparput. Sunngilaa. Naa. Ingerlaannarlu atorluarneqarpoq. GSS-imiit ataatsimik amerlaneruneq. 16-32. Maligiaq iseqqippoq iligiinni. Narsaq Kortsen aamma isersimavoq. Ai, toqqaannartuuguniuk. Aamma ai, toqqaannartuuguniuk. Kusanaq. Norsaq assorsuaq paffigilluni aamma arsaleriallaqqikkami. Uani takuarput målimiittumut asseruminaalluinnartumik. Aamma. Nutsinni marlunni. Rosing. Maligiaq, ja. Taamaattoq GSS straffertussanngorpoq aamma. Takanna. Pele Lynge piareersarpoq. Ai. Ai. Asassaamaatiinnarpaama. Ai, ja. Takussuarsi teknikkia allatukkajaalaat aamma isertippaa. Kaavisilaalaarlu. Ja, målimiittumut isigineqarsinnaasumik kisianni tiguneqarsinnaanngitsumik. Simon Thorleifsen. Tassa tamakkua ilinniagassat, periutsit pinnguarnikkut ilikkarneqartartut. Angerlarsimaffimmiilinnut aamma tamakkua arsamik pinnguariarnermik ilinniarneqarsinnaapput. Tassa måleqartariaqanngilaq. Assa. Niklas, ala. Aamma, ala. Naasippoq. Nammineq naalluinnalersorlu. Ja. Nuuk Højgaard. Taamaalillugu unammisut naammassipput. GSS 33-artik ajugaallaraluarput finalilu qulakkeerlugu sapaatiuppat peqataaffigissallugu iligiillu. Tassa ullumikkut naggataarput. Ja. 17-erartik. Tassa. Takutitsilluartorujussuupput. Ilaana. Unamminerit ukua sisamat tulleriinnaat unammisaqattaarput. Soorunami ajorsangaatsiartaraluarlutik iluaqutigissaqaat. Taama. Siunissaminni. Tusalaassavarput uani unamminermi kina unammilluarnerpaat toqqagassanersoq. Ilimanaatillit arlaliupput kisianni aamma Piili, Otserpit. Otsi annikinnerpaassapput eqqoriaraanni. Ja. Nummer 17, Pele Lynge. Ja. Arsarluarnerpaaq, ja, eqqorpat. Ja. Taamaalilluta ullumikkut tassa naammassivugut aqagu tassa ulloqeqqaninngaanniit unamminerit aallarteqqissapput. Siullermik arnani K-1933 Iligiillu unammissallutik. Taavalu angutit unammissapput Nagdlunguaq timersoqatigiiffillu Nuuk. Taava takutitsisoqareerpat arnani aamma GSS Nuuk. Taakku aamma sapaatiupput unammisussaapput. Ja. Taava unammineq kingulleq aqagu nalunaaqutaq tallimanut GSS aammalu Aqissiaq. Ullumikkut qujanaq, aqagu isiginnaaqqinniarisi. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.